Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 8 mac, 2025, Ruwaza Azi TV torfóttun añí amár hóboror surhi. Rohingyalla noya banaiyé dé ektivist ókkolór furriganda sócal midiya ókkolór mazé. Hóboror kúlasa. Yiántun hoddin age fura Rohingya koume bót gorí banaiyé dé lidar ókkolór furriganda cúru gorí félaiyé kissú koumor hók nosaádde koumor ducmon ókkolé. Zibá tin lombóror lidar banaiyé fura Rohingya koume bót gorí, íbar name dhoilla bodhoilla fek infomecon, búa infomecon loi sócal midiyar mazé cúru goijjé. Kissú koumor hók nosaádde, kissú koumor ducmon ókkolé endila bazi gorédde bóli zanaiyé. Zibá Kimong mastor Rofik asé, íbar name bodnami, héndila dhoilla bodhoilla ediyecon vidiyo ókkol banai, aró dhoilla bodhoilla bois ókkol WhatsApp or mazé bois rekod fudon, seiya Kimongor bois no. Ze bois ín niki Kimonge hoiyé dé no, híbar fotó uthí WhatsApp or mazé dhoilla bodhoilla ducmon ókkolé bois fudun cíyar goijjé. Onoráre bois ín saf goríyoré fúna zar. Furu tor ziín niki zun zunna guruf ókkol asé, ín ezzon uddá táite dine sa aca galla bade Rosul, incállah, Allar rohmote. Tor zun zunna guruf zedún asé, tuáñra zedún zalimi gorór, zalim ókkol ínore beggúnore dase dui félai dine sa aca, incállah. Salamullahi alaikum ala manittabal huda. RBM gurufór bái ain, insan zati ol. Ó, yiántu GM Kimong, hé? Saáic uçá, saáic, saáic. Bel fosúddi ulibo. Bel fosúddi ulibo. Onorá ze bois gín fúinno, iín seiya Kimongor bois no, iín zasé banauthi fek bois. Híbar awaz héndila no. Onorá sócal midiyar mazé híbar sócal midiyar aidi ókkol, híbar bois ókkol onorá folo gorí faribá. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.